Terima kasih sudah like, subscribe, share, and comment this video. Have fun! Kaba klasik Minangkabau, kaba Laksamana Hang Tuah. Awal kalam. Alai-alai handak ka alai, tabanglah pipik duo tigo, hinggok di rantiang batang binalu. Kaba lah lamo tabangkalai, kini diulang-ulang pulo, carito hikayat nan dahulu. Takarang kapa di Bangkahulu, ka naiakkan Sutan Syah Eran. Dikarang kaba rang dahulu, kok untuang jadi pangajaran. Kaik bakaik rotan sago, pilin bapilin aka baha, mulo di tanah Tanjuang Malako, sampai ka Minang jadi kaba. Kawan balimo. Dangakan malah di tuan, curito urang dahulu, kalau diliek maso nantun, sialah urang nan urangnyo, nan tacelak nampak jauah, nan tabirungoh tampak hampia, iyolah Datuak Bandaharo, urang usali turun-tamurun, urang barasa baiak-baiak, asa rajo sunduik basunduik, sajak dari niniak muyangnyo, asa puti ka puti juo, asa karajo karajo pulo. Lorong kapado Datuak Bandaro, urang kayo jo sawah ladang, sawah gadang bapiriang-piriang, parak laweh ladang bapetak, banyak manaruah kabau bantiang, cukuik kambiang biri-biri, itiak usah disabuik, rajo kayo harato bando. Lagipun arif bijaksano, tahu di akhia kato sampai, alun bakilek alah bakalam, bulan sangkok 30, takilek ikan dalam aia, lah tantu jantan batinonyo. Kalau batutua lunak lambuik, kalau mahukum adia-adia, jikok mambagi samo banyak, kalau manimbang samo barek, kasayangan sagalo hambo rakyat. Panyantun di anak dagang, paibo di urang miskin, pangasiah di anak yatim. Jikok diliek rumahnyo, rumah gadang 11 ruang, salanja kudo balari, sapakiak budak mahimbau, rumah gadang baatok ijuak, baanjuang suok jo kida, gonjongnyo rabuang mambacuik, baukia bamigo-migo, baturap jo aia ameh, kaluak bakaluak daun paku, kaik bakaik aka baha, basisiak baula nago, kaja bakaja buruang tabang. Baitu rancak ukia rumahnyo, bapantang asai kanai ngangek. Mangkin usang mangkin bacayo, tukang datang dari Cino, tukang bungkuak magek bangsawai. Rumah sudah tukang dibunuah, indak dapek ditiru lai. Rumah gadang bacamin aia, di laman tabek gadang, tampek angso baranang-ranang, bapaga jo kudiang ameh, salo manyalo batang pisang, janjangnyo kudo mandongkak. Kan iyo Datuak Bandaro, hari nan sadang paneh pagi, kiro-kiro pukua 9, matohari sapanggalahan. Sadang duduak tangah rumah, dikunyah siriah sakapua, diisok rokok nan sabatang, asok mandulang ka udaro, tarangah badan sudah makan, takana bana maso itu, nak pai bajalan-jalan, ka ganti balapeh panek, pamatang-matangkan hari. Dikanakan baju kain hitam, kain muri suto haluih, saragi sarawa jo baju, deta balilik di kapalo, sangaik jombang dipandangi. Basalempang saruang sapik udang, kain Bugih mahabali, bukan sarupo kain rang kini, pantang basah kanai aia, indak hanguih kanai api, mangkin dipakai mangkin rancak. Alah sudah pakaian lakek, disisiakkan karih di pinggang, karih baukia bapaluik ameh, karih sati lagi kiramat, pandai dilapeh mancari musuah. Dihimbau urang jago baduo, dubalang mairiangkan di balakang, bajalan bairiang-iriang, dituruikkan labuah nan panjang, bajalan bamain-main. Ado sabanta antaronyo tampaklah rumah rang miskin, rumah pondok baatok hilalang, hari nan paneh maso itu, hari sadang tangah hari, sadang bunta bayang-bayang, singgah bataduah rajo nantun. Kan iyo urang miskin baru nampak rajo tibo, balari masuak ka dalam, diambiak lapiak banta, tampek duduak Datuak Bandaro, Rajo Usali Nagari Bintan. Masuak rantau Minangkabau di bawah panji Pagaruyuang, kaki tangan Bundo Kanduang, wakia mutlak Dang Tuanku. Jikok batampuah nagari Bintan, buliah dijenjeng Datuak Bandaro, buliah mahitam mamutiahkan. Jikok tagak tidak basundak, jikok bajalan indak mahampeh, jikok mambunuah indak mambangun, rajo kuaso jo pangkeknyo. Tapi sungguah pun nan bak kian, nan bungkuak dimakan saruang, diusua pareso dahulu, dicaliak kurenah jo baenah, jikok tarang lah badoso, lah basuluah matohari, bagalanggang di mato urang banyak, di sanan baru titiak hukuman. Kan iyo Datuak Bandaro duduak inyo dalam pondok, pondok miskin laki bini, jikok diliek dalam pondok, ado balapiak alah usang, tapi lapiak basapiah-sapiah, babanta dari jarami, pariuak tanah duo buah, parian basanda tantang dapua, maliek nan bak kian ibo hati Datuak Bandaro, parasaian urang ladang nanto. Kan iyo urang miskin dituangkan ayie dalam tabuang, ayie kawa daun kopi dalam tampuruang tigo buah. Tampuruang bakikih tampek minum, tahedang pisang sasikek, pisang gadang masak ranum, bakato urang punyo pondok. Kambang jalo diserakkan, kanai anak tali-tali, barang nan ado dilatakkan, nan tidak kama ka pai. Manjawab Rajo Datuak Bandaro. Kanai anak tali-tali, kapalo usah dibuangkan, baru talatak tabuang kopi, raso ka lapeh auih badan. Kan iyo urang randah hati, dimintak kopi hanyo lai, auih taraso di rakuangan, dikubak pisang baruntiah, baitu juo dubalang rajo, samo dijamu urang miskin nanto. Ado sabanta antaronyo bakato Datuak Bandaro, lorong kapado mamak nangko, siapo garan namo jo gala, nak buliah ambo mahimbaukan, nak samo sanang paratian. Jikok diliek dipandangi, alun lamo mamak di siko, cubo tarangkan malah pado ambo, ka ganti mangecek batutua, untuak parintang-rintang minum kopi, kato Datuak Bandaro. Mandanga kato nan bak kian, ikolah rajo nan elok hati, suko batutua jo urang miskin, sanan manjawek urang punyo pondok. Ampun ambo di tuanku, ampun baribu kali ampun, lorong kapado namo ambo, iyo banamo si Buyuang, si Mahmud. Bini banamo si Upiak Mardu, kami rang taratak tanah randah, kami baladang jo baparak, hiduik miskin tiok hari. Kan iyo di tanah randah taratak nagari langang, hutan labek bakuliliang, apo ditanam tidak sadang, banyak sangsaro maronyo. Baruak jo babi bakaliaran, indak talok ladang bapaga, babi kuaik gadang-gadang, nan labiah bana baruak, karo siamang banyak pulo. Apo ditanam di sapiahnyo, awak bapayah-payah sajo, baruak jo karo nan kanyang, tambah pulo di sanan harimau gadang bakaliaran. Awak tingga di tapi rimbo, rimbo sansai bakuliliang. Kan iyo maso itu dapek pitunjuak dari Tuhan, tagarak hati nak bajalan, bajalan baduo laki bini, didukuang anak dibawok bajalan, anak surang tungga babeleng. Samaso kami sampai kamari, baru baumua 2 tahun, kalau diliek badannyo kini alah baumua 7 tahun, kini bamain samo gadang, pulangnyo sabanta lai. Sanan bakato pulo Siti Mardu, dangakan pulo di tuanku, tatkalo si Buyuang ka lahia, ambo bamimpi malam itu, patang Kamih malam Jumaik. Masuak bulan ka dalam rumah, ditarangi si Buyuang Hang Tuah, itulah namo anak kami. Hang Tuah mamaluak bulan nantun, tidua tasintak si hari siang, murai bakicau ateh kayu, apokolah takwil mimpi nantun. Mandanga kato Mandeh Hang Tuah, galak tabahak Datuak Bandaro, lorong kapado mimpi kakak, itulah mimpi rancak bana. Bahaso si Buyuang anak kiramat, patuik banamo Hang Tuah, anak batuah hiduik-hiduik, bagak bana anak kakak, tidak ado urang malawan, inyo sati tinggi gengsi, manjadi rajo kasudahannyo. Ado sabanta antaronyo, tibolah Hang Tuah jo kawannyo, kawan balimo tidak bacarai, ka mano bamain babondong-bondong. Samo saiyo kalimonyo, surang banamo Hang Jebat, surang lai Hang Kasturi, nan lain Hang Lengkir, nan surang lai banamo Hang Likiu. Inyo balimo samo gadang, samo sasuai satu hati, indak ado silang salisiah, tampak surang tampak balimo. Kan iyo ibu jo bapak samo sayang kalimonyo, bakato Siti Mardu mandeh kanduang Hang Tuah, diimbau anak disuruah masuak ka dalam, malah buyuang dahulu, inyiak waang ka maliek. Balari masuak Hang Tuah, satu tibo duduak baselo, dipandang rupo anak si Mardu, sajak dari mato sampai ka ubun-ubun, sampai talingo bantuak pipi, jari tangan disilau juo, tampaklah marifat paja nantun. Anak batuah hiduik-hiduik, kok mati anak nangko, namo tingga ateh dunia, jadi sabutan urang nan banyak, sampai ka Minang tanah Malako, sampai ka Jawa Pulau Paco. Anak manjadi urang basa, tabilang ka mano-mano. Maliek rupo Hang Tuah, bakato kapado si Mahmud, ayah kanduang Hang Tuah, "Suruah anak ka ustano ambo, buliah diaja adat lembago, nak tahu baso jo basi, tahu di undang-undang 20, tahu di hukum jo siasek." Manjawab bapak Hang Tuah, "Ampun ambo tuanku, ampun baribu kali ampun. Lorong kapado si buyuang Hang Tuah, kami sarahkan ka tuanku. Kami tarimo jo suko hati, indak laweh tapak tangan kami tampuang jo niru," katonyo Mahmud bapak Hang Tuah, galak bagumam dang merdu mandeh kanduang Hang Tuah. Maliek kaadaan si Mahmud laki bini, jatuah ibo Datuak Bandaro, dibari padi limo sumpik untuak dimakan laki bini. "Japuik padi ka ustano, tando hati samo suci," katonyo Datuak Bandaro. Mandanga kato nan bak kian, sanang hatinyo urang paladang, kan iyo di hari nan barisuak dijapuik padi limo sumpik, ditambah jo ayam ampek pasang, sarato itiak anam ikua, pambarian Datuak Bandaro, tidak manjadi pinjam salang, pambarian Rajo Nagari Bintan dalam daerah Gunuang Ledang. Bira wari Hang Tuah jo kawan nan lain dibaok dek Datuak Bandaro ka ustano, diaja adat barajo-rajo, mangaji cupak nan 20, iyolah limbago baso basi sarato tipu muslihat. Dikaji undang nan 12, dek pandai kuwaik baguru, dek cadiak kuwaik batanyo, apo diaja apo dapek, anak cadiak tarang hati, pandai baundang jo baalua, tahu siasek alemu batin, pandai mangaji hukum sarak, tahu hikmah jo kurenah. Lorong kapado Hang Tuah tapakai sifat rajo-rajo, bakato sangaik kulimaik, dipikia dahulu dalam rakuangan, dikana rugi jo labo, iyo mularaik jo manfaat, bakana tidak tadorong-dorong, awa dikana, akhia dikana. Tambahan pulo si Buyuang nantun pandai barundiang soal jawab, jikok batutua jo Hang Tuah, lapang dado manyalasai, indak ado urang nan bangih, urang elok kasadonyo. Ado satahun baraja, iyo jo urang cadiak pandai, sarato manti nan tuo-tuo, tasalin alemu samuonyo, bakato Datuak Bandaro. Mano ang Buyuang Hang Tuah, jikok alemu rohani cukuik diaja cadiak pandai, tukuak tambah dicari juo, usah dipadokan nan bak kian, hanyo sabuah ka diaja, iyo alemu dalam parang, pandai basilek gayuang parmayo, tahu manangkok jo manangkih, buliah diaja nan baitu, iyo jo dubalang Rajo Labiah, sarato Pandeka Datuak Hitam. Barisuak buliah kalian baraja, himbau kawan nan balimo, samo diaja kalimonyo, dibari alemu kuwaik kaba. Lorong kapado Datuak Bandaro sayang taheriang ka Hang Tuah, sarato ka anak kanduang, anak ditunjuak diajari, Hang Tuah masak pangaja, basungguah hati inyo baraja, gurunyo Pandeka Datuak Hitam, guru urang nan bagak-bagak. Mulo-mulo diaja langkah tigo sampai manyambuik patangkokan, tigo hari lamo baraja tasalin silek Datuak Hitam. Heran tacangang pandeka nantun, ikolah urang nan batuah, Tangan sarupo basi baja, tulang sarupo kawek, kakinyo kuaik maruntun manau. Ciek diaja duo dapek, diaja silek caro lintau, patangkokkan caro baruah. Dibari alemo kuaik kaba sarato alemo tahan basi, doa piganta jo pidareh, sabuah tidak nan tingga, pandai bujang nan balimo, samo piawai kalimonyo. Kan iyo bujang nan balimo, anak sangaik kareh ati, tidak ado takuik jo ganta, tidak ado badarah bali, hilanglah aka gurunyo, tidak ado ka diaja, sagalo bareh lah batanak.